Di balik tanah ini terkubur sebuah rahasia. Rahasia seorang putri yang dikhianati saudaranya sendiri. Pada suatu masa, hiduplah 10 orang putri raja yang cantik jelita. Tanpa bimbingan seorang ibu, 9 kakak beradik itu tumbuh manja dan angkuh. Hanya si bungsulah, putri kuning, yang berhati lembut, gemar membaca, dan rajin merawat kebun bunga. "Hei, lihat si kuning!" seru Putri Jambon dengan tawa mengejek. "Mana ada putri yang belepotan lumpur seperti itu?" timpal Putri Hijau. Putri Kuning hanya menunduk, tersenyum sabar. "Tak apa, suatu hari mereka akan mengerti," bisiknya dalam hati. Malam itu, raja memanggil putri-putrinya. "Anak-anakku, ayah akan berlayar jauh. Mungkin sebulan lagi baru ayah kembali. Katakanlah apa yang kalian inginkan." "Aku ingin kalung rubi besar, ayah," seru Putri Merah. "Kain sutra untukku ya," kata Putri Jingga. "Aku cat kuku nila ya," sambung Putri Nila. Semuanya berebut, kecuali Putri Kuning. Saat ditanya, ia hanya berbisik, "Ayah, aku hanya ingin ayah pulang dengan selamat. Itu sudah cukup bagiku." Raja tersenyum haru. "Anakku, engkau selalu menenangkan hati ayah." Sebulan kemudian, raja pun kembali. Para putri berebut hadiah, menjerit gembira seperti anak kecil. Hanya Putri Kuning yang melangkah pelan, menatap ayahnya penuh rindu, lalu memeluknya. "Selamat datang kembali, ayah." Raja mengusap rambutnya. "Anakku, maaf, ayah tak menemukan perhiasan kuning untukmu. Hanya kalung hijau ini yang bisa ayah bawa." Putri Kuning tersenyum tulus. "Tak apa, ayah. Keselamatan ayah jauh lebih berharga. Lagi pula, kalung ini indah sekali." Raja menitikkan air mata, memeluk putri bungsunya dengan erat. Keesokan hari, Putri Hijau menatap kalung yang dikenakan adiknya. Wajahnya memerah menahan amarah. "Beraninya kau, Kuning. Kenapa kau memakai kalung hijau itu? Itu jelas milikku." Putri Kuning menoleh lembut. "Maaf, Kak. Ini pemberian ayah langsung. Aku tak pernah memintanya." Putri Hijau menggebrak meja. "Bohong. Kau pasti merayu ayah agar memberikannya padamu kan? Dasar licik." Putri Jambon menyambar. "Betul. Selama ini kau sok rajin di depan ayah hanya untuk mencari perhatian kan?" Putri Merah menambahkan. "Semua orang di istana sudah tahu kau ingin menjadi kesayangan tunggal ayah kan?" Putri Kuning menahan air mata. "Kakak-kakakku, aku tak pernah berniat begitu. Aku hanya ingin berbuat baik." Namun kata-katanya tak menggoyahkan hati mereka. Malam itu, 9 putri berkumpul diam-diam di aula. Lilin-lilin bergoyang,
wajah mereka penuh kebencian. "Kita harus mengambil kalung itu kembali," bisik Putri Hijau. "Tidak hanya kalungnya," desis Putri Jambon. "Kita harus memberi pelajaran agar ia tak lagi berani merebut perhatian ayah." "Tapi kalau ketahuan ayah," suara Putri Biru bergetar ragu. Putri Hijau menatap dengan tajam. "Justru karena itu, semuanya harus dirahasiakan. Malam ini, Kuning harus hilang dari mata ayah selamanya." Mereka semua terdiam, lalu perlahan mengangguk. Putusan itu sudah bulat. Keesokan harinya, Putri Kuning sedang menyiram bunga di kebun. Tiba-tiba, langkah-langkah terdengar di belakangnya. Ia menoleh, melihat kakak-kakaknya berdiri melingkar, wajah mereka penuh amarah. "Kakak, apa yang kalian lakukan?" tanyanya pelan. "Cukup sudah sandiwaramu, Kuning," hardik Putri Hijau. "Aku tidak pernah bersandiwara," jawab Putri Kuning dengan suara gemetar. Putri Jambon menyorongkan tangan. "Serahkan kalung itu, sekarang juga." Putri Kuning memegangi lehernya. "Tidak, ini pemberian ayah. Aku tak bisa." "Dasar keras kepala!" teriak Putri Merah, mendorongnya jatuh ke tanah. Tangisan Putri Kuning pun pecah. "Kak, jangan begini. Kita kan saudara." "Saudara?" Putri Hijau mencibir. "Kau hanya perusak. Sejak kecil kau selalu berpura-pura suci." Mereka beramai-ramai menarik, mendorong dan menampar. Putri Kuning berteriak minta tolong, namun tak ada yang datang. Hingga pukulan keras mendarat di kepalanya. Tubuhnya terkulai lemas. Kesunyian mendadak mencekam. Kita membunuhnya," bisik Putri Nila. Tubuhnya gemetar. "Apa yang harus kita lakukan?" jerit Putri Biru. Putri Hijau terengah, wajahnya pucat. "Tidak ada jalan kembali. Kita kubur dia di sini sebelum ayah tahu." "Tidak, aku takut." "Diam. Kalau kau bicara, kita semua binasa," bentak Putri Jambon. Dengan tangan gemetar, mereka menyeret tubuh adiknya ke tengah kebun. Tanah digali, tubuh Putri Kuning pun diturunkan bersama kalung hijaunya. Malam itu, jeritan hati sang Putri Kuning terkubur dalam-dalam bersama harum tanah basah. Hari-hari berlalu, raja mencari putri bungsunya. "Di mana Putri Kuning?" tanyanya gusar. Para dayang hanya bisa menunduk. "Hamba sudah mencari ke seluruh istana, Baginda, tapi Putri Kuning tiada." "Tidak, ini tidak mungkin. Dia tak pernah meninggalkan ayah tanpa pamit." Bulan demi bulan, Putri Kuning tak kembali. Raja semakin murung, wajahnya dipenuhi duka. Suatu senja, raja duduk termenung di kebun. Tiba-tiba, ia melihat tunas kecil tumbuh di tengah tanah. "Apa ini?" Ia jongkok, menyentuh daun-daun bulat hijau itu. Bunga kecil berwarna kuning pucat merekah, harum semerbak. "Daunnya hijau seperti kalung yang kuberikan padanya. Bunganya kuning seperti gaunnya anakku." Air mata raja jatuh menetes ke tanah. "Seakan engkau kembali dalam bunga ini. Mulai hari ini, bunga ini akan kusebut bunga kemuning." Bunga ini terus tumbuh, harum semerbak, seakan membawa pesan cinta abadi dari Putri Kuning untuk dunia.